Tá cheiliúradh a barc náisiúnta gleanmhaithe mar thuid de hátain na Bithéagsúlachta agus féile uair le cheile don dúlra a reachtáil den hiadúir. Tá sé mar éimigh an éile airde a chóirtear éileacht dhúlra hir honol in mála cruthíthe. Tá muid reachtáil an féile le cheile don dúlra an seoinglanmhaithe ar seachtain na Bithéagsúlachta sa tír, le glanmhaithe heiscean don phobal agus gohéirí don lúneog, an seachtarachta smó don éile na ggóil meid i gáncaníon dúlra, gohéirí an seoinglanmhaithe. Mar chuid den éile bhí grúpa ága éitiil ar an ardan ag casú ceáil a bhí spreige ag nádar gleanmhaithe. Fam inspirad van dúlra hart an seo, tá galanta na crinne agus tá ahanrad hart ar an gohuair agus galanta in san nám seo bliain agus tá sé codúil dom hod warain agus mud sinne se chránág. Thom méid Dan agus éireann bunathe ar gleanmhaithe agus nádar. Caithfí muid ara a thuirt don dúlra, don ná seo agus don síla maith ruúin. Tá cheiliúradh a dhéanamh ar hátain na Bithéagsúlachta ar fud na tíre an seachtain seo, agus daoine ága i ngach conda ag fudum faoi lóra agus faoi anna na héireann. Curthir crí leis an éile le chéile don dúlra de saharn agus le sprí cheiliúradh in inad cosláthad an luiche. Hannahfreastal, Nuacht Cúla4, Gleanmhaithe.